Naende omoigwa, My name is Doctor Daniel Omagwa. Nashukuru kwa sababu umekuja naende nabo otwanchete, naende oise korigereria abanto aba, emeremo eye egokorwa neria ogokeyia obokebago na ogogochanda ase ecounty eye. Naende buna ogenderete iga, naende roche buna bare aa, nabo bagogete bamaete ng'a mama omwabo ochire. Kebakogenda mbamaete ng'a mama omwabo nkobasunera are gento geke bachiire nyomba. Chikwaya echi. Finally, finally, Governor, nabo ntagete goteba ng'a your programs that's outside the church, your programs chie chisemi, the Ajiri program, neri gwachagete ase chipolytechnic chiaito ikomi, that is wonderful, for our form 4 leavers, that is wonderful, and as you balance other developments, including ogotwagachera mogongo echiro, we really appreciate you. Thank you so much. Thank you. Honourable Jane Marube, former nominated MCA, kindly salute. Hadi umbali huu ni Mungu tu. Hadi umbali huu ni Mungu tu. Jennifer Marube korwa Masingo mboga Mbuya mono. Aba MCA ba Bomachoge ngocha ba ngoba.